Okay, so sa video ito ay pag-uusapan natin ng mabuti yung Ohm's Law. Okay, and so when it comes to Ohm's Law, so by definition, Ohm's Law is the fundamental law which states the voltage across a resistance is directly proportional to the current flowing through it. Tapos yung constant of proportionality is known as the resistance. So ito yung formula ng Ohm's law. So I is equal to E over R where in your I so that stands for current in amperes yung unit niya. E is voltage, no? Na ang unit is volts. R is resistance na ang unit ay ohms. Okay. So now we will try to have the relationship Between Ohm's Law and electrical power. You no know? So if you are going to, for example, you need to find the power given yung uh, voltage at resistance or given yung current at resistance. You no, know? because the formula for power. You know? So we know that the formula for power. So power is equal to voltage times uh, voltage times the current. You no know? So if kuha natin yung ka, yung voltage yung current so makukuha natin yung ating power no which the unit for power is watts but what if kung ang given is only the voltage and the uh re resistance or only the current and the resistance so we need to have this one so ito yung tawag natin as the ohms law wheel no ohms law wheel so paano natin gagamitin to for example no we are going to find for the power. So for that one, so kita natin dito power given yung voltage at resistance. So we have power is equal to E squared over R. No, if given naman yung current at yung resistance, no, so power is equal to ito, no, resistance at current. So R times I squared. Example, given yung uh, power at resistance, kukunin natin yung current. So, dito yung current, kukunin natin yung power at resistance. So, ito. So, yung ating current is equal to square root of P over R. So, given naman yung resistance, uh, yung kukunin natin is resistance, pero yung given is power at voltage. So, ito. No, yan. So, our resistance is equal to A squared over P. No? Given yung voltage. Ah, kukunin yung voltage. Pero ang given is power at resistance. Yan. So, ito. So, your voltage is equal to square root of your power, yung P, times your R. So, ganito ito paggamit yung Ohm's Law wheel. No? So, gamit na gamit to. If you know or you, you are able to familiarize this one, especially uh, pag tag-take ng RME exam. Okay? So, to apply this concept, so meron tayong mga examples. Okay? We have this one. Example. No? What current in amperes will be taken by a 150 watt load on a 750 volt circuit? No? So, solution. Okay? So, alam natin na ang formula for power is voltage times the current. Pero ang hinahanap dito is current. So, i-divide lang natin. No? So, the power is equal to, uh, uh current is equal to power over the voltage. So, i-check natin sa ating Ohm's law if meron ba itong formula na to, no? Siguro, i-copy natin ito sa kabila. Ayan. Okay. Yan. Okay, so ang hinahanap is current. So given is power at voltage. So current given power at voltage so that is P over E. So tama tong formula na to. Okay? So substituting so we have 1,500 watts. Divide, divide, 75 volts, no? Okay? So, using our calculator, makikita natin yung calculator natin dito. Yan. So, we have 1,500 divide 75. Okay? So, we have 20. No? So, yung tamang sagot pala natin is... 20 amperes. So we have here 20 amperes. So ito na 'yung ating answer. Okay? Another example tayo. How much current is flowing through a 5 ohm resistor which consumes 80 watts. Okay? Solution. So you could uh, pwede nyo i-post 'yung video if gusto niyo ding mag-solve, no, by your own using your own formula no or your own way to solving tapos sa kanya na i, i play uh, again yung video no to check if we have the same answer okay so yung given natin is yung resistance is 5 ohms yung power is 80 o oh, ah, 80 watts pala anong ohms okay ang hinahanap is the current so, Kung kukunin natin yung ating ano ohms law will no So, talagang maganda pag uh, na-familiarize tong Ohm's law. Okay, so hinahanap is current, given is the power and the resistance. So ito yung gagamitin natin na formula. Okay? So we have I is equal to square root of P over R. Okay? So we have square root of 80 watts divide by divide yung ating resistance is 5 Ops. So meron na tayong current. So we have using our calculator. Okay, so we have square root of ano yung ating ano power. Our power is 80. So 80 divide 5 yung ating yung ating ano uh, resistance so we have 4 no yung tamang sagot is 4 so the correct answer is 4 amperes so ito na yung ating tamang sagot okay so another example tayo no so a 10 kilowatt lighting load is fed from a 220 volt power supply system so how much current does the load draw no? so Omslo um, trayanggo, Omslo uh, um, wheel tayo, yan. Okay, so hanggang sa ma-familiarize ma yung formula dito. Okay, so the yung hinahanap natin is still the current. Given is the power which is 10,000 uh, 10 kilowatts. So kilo that is thousand, so we have 10,000 watts. Tapos yung ating voltage is equal to 200 Volts, no? So current given is the wattage, no? And uh, the power and the volts. So that is E is equal to P over I is equal to P over E. So we have ten thousand watts divide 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 two hundred volts, okay? so we have so 10,000 divided by 200 is equal to 50 no so your current is equal to 50 amperes so ito po yung ating tamang sagot okay next so what is the resistance of a 240 watt circuit Which has a current of 10 amperes. So, yung hinahanap naman ngayon is the resistance. Okay? So, yung hinahanap natin is resistance. So, R is the required. Given natin, we have the voltage, which is 240 volts. Then, the current is 10 amperes. Okay. Ani ah, pala power pala to? No? This is 240 watts pala, no? So, given is the resistance, ang ina, ang, uh, ah, hinahanap is the resistance, given is the power and the current. So, ito. So, R yung hinahanap, given, power, current. So, our formula, R is equal to P over I squared. So, we have power is equal to 240 watts. Whats you no know, divide divide our current is ten amperes, so this will be squared so our resistance is equal to so we have two hundred forty over ten squared that is two point four so the resistance is two point four watts. Okay. So, ito po yung ating tamang sagot. Hindi pa ito watts. No, sinya na. And bakit watts? 2.4 ohms kasi resistance. Okay. Next. What is the resistance of a load which takes 600 watts when connected to a 20 volt source? Yeah. Oh, so, yeah. Namatay yung ating ohms na wheel. Okay? So, yung given natin is solution. Okay. So, yung given natin, our power is 60 watts. Tapos, yung ating voltage is 20 volts. So, we need to find the resistance. So, resistance given ang power at voltage. Yan. Yeah, so, gagamitin na formula. so r is equal to a squared over p so we have 20 volt squared divided by 60 watts so we have here 20 squared divided 60 watts the correct answer is 6.67 so we have 6.67 ohms. Ito na po ngayon ang ating Yan. Yan po ang ating answer. Okay? Next. So, what voltage will produce a current of 5 amperes through a resistance of 10 ohms, no? Tayo Yan. We have our solution. Okay. So, ang inahanap is the voltage, no? The given is the current, which is equal to five amperes. tapos ang resistance natin is ten ohms. Okay, so voltage given ang resistance at current. So ito yung formula. So E is equal to uh, R times I. So we have ten ohms times five amperes. So, meron tayong 50 volts. No? So, kahit hindi natin i-calculate, 10 times 5, it is 50. So, ito yung tamang sagot. Next, what voltage will be required to deliver 200, 2,200 watts at 11 amperes? No? Solution. So, yung given natin, we have our power which is 2,200 watts we have our current which is equal to 11 amperes. So, ang hinahanap dito is the voltage. No? So, um slow wheel natin. So, voltage. So, voltage. si so, meron tayong voltage given ang power at current. So, ito yung formula. So, power over current. So, we have ang power natin is 2,200 watts divided divide by 11 amperes. Okay. So, we have 2,200 divided divide by 11. So, that is 200. No? So, we have 200 volts. So, ito yung ating answer. Okay, next. What electrical pressure is necessary to dissipate 450 watts in an 18 ohm heater? No? Solution. Okay, so given natin is the power which is 450 watts. Yung ating resistance so yung naka-ohms that is 18 ohms. Ang hinahanap is electrical pressure. No? So the other term for electrical pressure Is voltage no voltage. Okay. So tatawag yung electromotive force means yung potential difference and also electrical pressure. So here we are looking for our voltage, no? So om slow triangle tayo. So voltage given ang power at ang resistance. no? So voltage e given ang power at resistance. So we have voltage is equal to square root of p times r so we have the square root of 450 watts times 18 ohms okay so our voltage is equal to so we have square root of 450 times 18 that is equal to 90 So, ang tamang sagot dito is 90 volts. Okay. So, proceed naman tayo sa another example. So, how much power is taken by a 120 volt circuit in which 5 amperes are flowing? Solution. Ito yung uh, pinakamadali, no? Kasi yung nahanap is power. Alam natin na ang formula sa power is voltage times the current. So, given na sa atin yung ating voltage which is... 120 volts given din sa atin yung current which is 5 amperes no? so our power is equals to 120 volts times 5 amperes so we have so 120 times 5 so this is equal to 600 so our power is equal to 600 watts. So ito yung ating tamang sagot. Next. What is the power consumed in a 20 ohm resistance having a current of 5 amperes, no? Solution. So ang hinahanap is the power, no? Given tayo ng resistance which is 20 ohms. Tapos yung current natin is 5 amperes. No? So, um, ohms law wheel tayo. Okay. So, the only way to memorize this one is yung, da, yung mag solve. No? You, you use this, ano, this, tawag doon, um, wheel, no? or this chart, no? in solving uh, or practicing more problems para talaga makabisado nyo yung uh, um, Ohm's law wheel. Yan. Okay. So, ang inahanap is power given ang resistance at current so resistance at current yan hindi pala power no pala power na uh, given is resistance at current so we have r times i squared so we have resistance of 20 ohms times current of 5 amperes squared no so our power is equal to so we have 20 times 5 squared is equal to 500. No? So we have 500 watts. So ito po yung ating tamang sagot. Okay? Next. So how many watts will a 4 ohm heater dissipate when connected to a 24 volt battery? So yung ating mga given Okay, so our resistance is four ohms. Our voltage is twenty-four volts. You no. Know? Okay, so we need to find the power. So, ohms, tule ilita Yan. So hinahanap is power. Okay. So power inahanap. Given is the Voltage at resistance, so E squared over R, no? So E squared over R, so yung resistance o yung voltage pala is 24 volt, square natin yan, divide divide 4 ohms. So our power is equal to, we have 24 squared divide 4. So that is equal to 144 watts. So we have 144 watts. So ito po yung ating correct answer. Okay, next tayo. Yan. So this one is an example of a past RME board exam problem, no? So sa mga gusto po makakita ng madami na bipa na ganito ng klase na problem na ano na ko using or so solve ko in a video so you could also um join no the channel membership natin na Master Electrician no at only uh, 199 per month so doon sobrang daming uh, uh merong mga video na exclusive only for the members of the channel the Master Electrician members of the channel na sobrang daming problem na past RME problem which uh, I solve no I solved at ginawa ko po siyang ano, video type, no? Para talagang ma-replay at ma-master yung mga solution, no? So it doesn't mean na ito is past na RMA problem, there is a bigger chance na lalabas ito ulit, no? But uh, the concept, no? Or minsan nga nagbabago lang is yung mga given, no? So there is also a chance na if kapag na intindihan niyo kung paano to i-solve, no? Kung, kung kung paano siya uh, kung paano hahanapin ang kanyang solution then you will be able to answer this one no so i encourage you all to uh, join no our channel membership as uh, master electrician no by pressing the join button sa ano sa baba ng video na ito. okay so for this one is, isa pa itong patikim sa uh, board exam na problem, no? Which is involved uh, ohms law. Okay, solution, no? Ayan. So, meron daw tayong electric iron na takes 3.5 amperes. If the heating element has a resistance of 40 ohms, so was, what, what is its power consumption? So, inahanap dito is power. Okay? So, ang given is the current Which is 3.5 amperes. Tapos ang resistance is 40 ohms. Yan. So ohms um, low wheel tayo. Yan. Okay, so we have power given is the current at resistance. So ito. So power is equal to R times I squared. So we have resistance which is 40 ohms. Current is 3.5 amperes. Okay, yan. So we have 40 times 3.5 squared. No, so ito pala dapat may squared pa ito. equals. So that is 490. Okay, so dapat pala ito may squared. So we have 400 90 watts, no? Kaso nga lang naka-kilowatt yung mga choices. So, divide natin 'to ng 1000 to convert watts to kilowatts. So, We will have, no? So, i-calculate natin 'to, no, para sure, no? So, divide 1000. So, that is 0.49. So, the answer is 0.49 kilowatts. And now, ito po yung ating answer. Okay? Next. So, a 200 volt lamp has a hot resistance of 400 ohms. So, what is its power rating in watts? No? So, ang hinahanap dito is ang hinahanap ay ang ating power no? Tapos, given is the voltage of 200 volts. Tapos, ang resistance is 400 ohms. No? Ohms, ohms tayo. No? Sa dami ng problem na isa-solve natin, itong ohms low wheel talagang mamamaster to. So, power, okay? So, power is equal to given ang voltage. So, ito, ito yung voltage natin. At resistance so this is equal to e squared over r yeah so e squared over r so the voltage is 200 volt squared divide the resistance of 400 ohms okay, so power is equal to so we have 200 squared divide 4000 a ah, 400 la 4000 so we have 100 no so the correct answer is 100 watts no so ito yung ating tamang sagot in okay, next a small light bulb with a resistance of 1000 ohms is connected across a 120 volt line so what is the current through the bulb so this is very basic ohms law no so ohms law is the current is directly proportional to the voltage And the constant of proportionality is your R. No? Yan. So, E is equal, I is equal to E over R. No? O yan, bakit? Ang... Yes, muna natin. No? Yes, mo muna natin to. Yan. Okay, so our voltage, yan, 120 volts. Our resistance is 1,000 ohms. No? Okay, so cal calculate, calculate natin to. 120 divide 1,000. So we have 0.12. So our current is equal to 0.12. So the unit for that is amperes. So dito, the correct answer pala is letter B. Okay, next. How much current is produced By a sixty volt source connected across a twelve kilo ohm resistance, okay solution okay, so you' given at end the voltage is sixty volts, the resistance is twelve kilo ohms, so when we say kilo that is thousand so twelve thousand ohms, so current is equal to voltage over resistance. So we have 60 volts divided divide by 12,000 ohms. Okay, so we have so 60 divided 12,000. So yan. So 1,000 over 200. No. So using your calculator, pag ganito, itong ito lang i-press nyo yung SD. So you have 5 times 10 times 10 to the power of negative 3 amperes. So going back to sa ating SI prefixes, yung times 10 to the power of negative 3 or 10 to the negative 3, that is milli. So M. So ating ano dito, this is 5 milli amperes. So ito yung tamang sagot which is letter D sa choices. Okay? Next. Yan. Okay. So tingin ko yan yung ating last problem, no? Yan. So I hope may natutunan kayo sa video ito, no? At doon sa mga gusto pang makakita no ng mga past RMA board exam problems na sinosolve ko, no, step by step, no, using the techniques, no, including the calculator techniques. So you could also uh, uh, join, no, our channel membership by clicking the join button sa baba tapos i-select niyo yung master electrician na membership no at only 199 pesos per month at pwede nyo po kayong mag-cancel anytime okay so that's all for our discussion no sa ating ano sa ating RME online review series so i hope may natutunan kayo lalong-lalo na sa OMSLO. so you could always replay no this video no kung may na-miss kayo so Uh, just scroll no kung saang part yung na-miss niyo ni Jun and you could also comment your question para po uh, itatry po nating bigyang linaw no yung lahat ng yung mga tanong okay so thank you for watching this video and as always enjoy learning